الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха вай доьшуш дара ийманан баххаш аьлла долу жайнаш, жайна усулул ийман аьлла долу. ТӀаккха вай хьахийра элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман дилларх лаьцна, цо ийман диллар, элчанца ийман диллар бохучу юкъадогӀуш дерг хӀун ду. Иштта вай элира элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман дилларх юкъадогӀуш ду цунна муьтӀахь хилар, цо диънарг тӀеэцар. Микъдам бин МаӀди Карбас баха, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «يوشك الرجل متكئا على أريكته يحدث بحديث من حديثي». Герга ду хьуна, стаг ду хьуна шен диван тӀе, шен дӀавуьйш волчу хӀуманна тӀе а тевжина, шен хьадис дуьйцучу хенахь, то есть шен элчан, Ӏалайхиссалам, хьадис дуьйцучу хенахь цо ала: «بيننا وبينكم كتاب الله». Вай, тхойний шуна юкъахь АллахӀан жайна ду-кх: «فما وجدنا فيه من حلال استحللناه، وما وجدنا فيه من حرام حرمناه». Эцу Къуръан чохь хьанал дерг хьанал дийр ду вай, хьарам дерг хьарам дийр ду вай олуш. «ألا وإنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله». Хоийла шуна, баха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла элчано хьарам динарг иза АллахӀ Дала хьарам дича санна ду шуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вахью дина элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанга АллахӀ Дала вахью дичий бен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а хӀума хьарам деш дац. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и вон хьожа йогӀу шен багара аьлла хӀусамнаноша аьллачу хенахь, ша кхин дуур ма дац и моз аьллачу хенахь, АллахӀ Дала аят доссийна кхин цу меттехь: «يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك», аьлла. ХӀай элча, АллахӀ Дала хьайна хьанал динарг хьарам хӀунда до ахь аьлла. Эцу меттехь, цхьа эцу сохьта бехк боккхуш АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла шега доссийнарг, цо хьанал доьлларг хьанал деш, хьарам доьлларг хьарам деш хьавеана элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ما ينطق عن الهوى». ТӀаккха элчано шегара дуьйцуш цхьа хӀума а дац, АллахӀ Дала шега вахью динарг бен. ТӀаккха хӀокху хьадисехь опровержение ю эр ду-кх вай, Къуръан, элчан, Ӏалайхиссалам, суннат тӀе ца лоцуш болчу нахана. ТӀаккха тахана цхьацца тобанаш ю, къуръаниюн олуш, масалан, караниты олу цунах оьрсийн маттахь. Къуръан чохь дерг бен тӀе ца оьцуш шаьш бохуша, хьийзаша, нах боху хьадисехь билгалдоккху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цхьа зама йогӀур ю иза тӀекхаьчча тахана. Къуръан чохь хьарам дерг бен шаьш хьарам ца до, хьанал дерг бен хьанал ца до бохуша, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀе а ца оьцуш. Элчано ма-аллара, иштта дона, и шай дӀа а тевжина, шен хьадис дуьйцучу хенахь и тӀе а ца оьцуш эр ду-кх цара. Къуръан чохь вайний, тхойний шуна юкъахь жайна ду, то есть АллахӀан жайна ду, цу чохь хьарам дерг хьарам ду, хьанал дерг хьанал ду. Цундела цу хьадис чаккхенахь билгалдаьккхина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша мел долу хӀума Къуръан чохь тӀенисдина дац вай, масалан, хӀара хьарам ду. Делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чохь хьахонца долу хӀуманаш а шен суннатехь билгалдаьккхина хьарам дерг. Иза АллахӀ Дала цу элчанца вахью дарца аьлла ду цо иза. ХӀунда аьлча суннат а АллахӀ Дала дина вахью ду иза. Цундела цу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чаккхенахь, цундела аьлла, баккъалла АллахӀ, элчано хьарам динарг иза АллахӀ Дала хьарам динарг санна ду шуна аьлла. Цундела хӀокху хьадисо гойту вай элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цунна инкарло ян мегаш ца хилар, цунах букъ тоха мегаш ца хилар, мелхо и хьаоьцуша, цуьнца Ӏамал ян езаш хилар. Иштта баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». ТӀаккха хӀинца вай хьахош долу дакъа, иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьабазар а, бидӀаташ а, тӀаккха разногласиш а, цунах ларвалар а. АллахӀ Дала баха, баккъалла шуна хаза масал ма дара элчангахь. АллахӀе а, къематдийне сатуьйсучун, АллахӀ дукха хьехош волу. АллахӀ дукха хьехочун. Цундела элчангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀумангахьа элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха даккхар. Вайн хьекъалаш а, вайна хетарал а, вайна моттарел а долуш долу, вайна дезаш долчу хӀуманал, массо а хӀуманал хьалха элчан суннат даккха дезаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء». Баккъалла уьш шайн дин декъина болу нах, «وكانوا شيعا», тобанаш хилла болу, «لست منهم في شيء», церан цхьа а хӀума долуш вац-кх хьо баха. То есть, «لست منهم في أي خصلة من الخصال». То есть цхьа а цаьрца долу куьц хьоьца богӀуш бац уьш, цхьанна а мангахь вац хьуна хьо цаьрца богӀур, церах цӀена ву хьо боху санна. ТӀаккха хӀокху аятехь билгал долу вайн бекъам, бекъабалар, тӀаккха и разногласие хилар, иза мегаш ца хилар. Тахана, субханаллахӀ, суннатехь бу, цхьана Ӏакъидатехь бу бохуш болу нах, цхьа жима хӀума, цхьадолу масъалачкахьа разногласие хилчи дӀаса а къосте, тӀаккха гена а бовлий хӀуманаш леладо. АллахӀ Далла дезаш хӀума дац иза, керстанеха хӀума ду иза дӀасакъестар, разногласие хилар. Бусулба наха элчан суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехь бозуш мел бу, тӀаккха цхьаъ хила безаш бу уьш. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. АллахӀ Дала шуна шарӀ дина шуна боху, АллахӀ Дала весет дина долуш долу. Нухье а, иштта хьоьга оха весет динарг а, иштта оха ИбрахӀиме а, Мусага а, Ӏийсага а весет динарг а, дин дӀахӀоттаде, ولا تتفرقوا فيه, цу динехьа вовшах разногласие ма хила, дӀаса ма къеста, башха ма дийла боху. Цундела АллахӀ Далла дезаш дац бусулба нах дӀасакъестар, хӀора а шен тоба а йина, хӀора а шен тоба чӀогӀа а хеташ, كل حزب بما لديهم فرحون, хӀора тоба шегахь долчунца самукъадуьйлуш, иштта хила безаш бац. ТӀаккха мелхо а бусулбанийн барт хир болуш болу хӀума хӀун ду, иза цхьанна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо билгалбаьккхина некъа тӀе дахкар ду-кх. Сахьабаш элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш тӀехь бозуш хилла, цундела царна юкъахь разногласеш ца хилла. ТабиӀинаш элчан сахьабашкара Ӏилма схьа а оьцуш, церан кхетамца кхета а кхеташ, цу Къуръанах, суннатах тӀехь бозуш хилла, царна юкъахь разногласеш ца хилла. Фикъхьангахь йолу разногласеш уьш сахьабашна юкъахь хуьлуш хилла, делахь и дац вай дуьйцург, вай дуьйцург Ӏакъидатехь йолу разногласи ю. ТӀаккха фикъхьангахь цхьа хӀора далил долуш, хӀинца цхьа далил царний, сахьихь диъна далил долуш, хӀора Ӏелимтаг, муджтахӀид шен кхетамца кхета йиш йолуш ву, цхьаъ галваьлларг хуьлу, важа нийсавелларг хуьлу, делахь хӀоранна а шен-шен ял хир ю. Хийла, масалан, вай Ӏелим нах, масалан, имам Ахьмад, имам ШафиӀи, кхин болуш болу атбаӀу табиӀин, табиӀинаш, уьш вовшах шайна юккъахь разногласи хуьлуш хилчи а фикъхӀ вопросашкахь, уьш вовшах халахеташ, къийсаме буьйлуш хӀума ца хилла царна. ХӀунда аьлча иза шегахь шорто йолуш хӀума ду иза. Амма Ӏакъидатехь галваьлла волу стагца чӀогӀа шога хилла уьш. Цундела вай барт хир болуш долу хӀума хӀун ду? Тахана барт бац, барт хир бац дера элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан нах генабевлла хилча, и суннат дӀакховдош хилча, хьо массо а чӀагӀо хьуна тӀе цӀе кхуллуш хилча, хӀун барт хир бу нехан? Суннат ахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцича, хьо нахана везаш ца хилча, ахь цаьрца хӀун барт лелор бу? Барт хуьлуш бу-кх элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат шена имам дина, цунна тӀаьхьа волуш волу стаг. Цунца барт хир бу, уьш цхьаъ хир бу, элчан сахьабаш ма-хиллара. Уьш толам боккхуш йолу тоба а ю иза, Таифатулмансура. ДӀасакъестар, тӀаккха галбевлла, хӀора а шен-шен тоба а йина, Ӏадда-Ӏар къестар, иза мелхо емал дина хӀума ду иза. وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. ХӀара уммат дӀасадекъалур ма ду 73 тобанга, ша ерш жоьжахати чохь хир ма ю уьш цхьаъ йиссалц аьлла. И цхьаъ жамаӀат ю-кх, то есть элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьа богӀуш берш бу-кх уьш. Ибн МасӀуда ма-аллара, хьо нийсонан тӀехь валахь, хьо цхьаъ валахь, хьо жамаӀат ву хьуна аьлла. Цундела дӀасакъестар бусулба нахана чӀогӀа вон долуш хӀума ду иза, субханаллахӀ, тахана элчан сахьабаш дийна а болуша, хавариж олуш йолу тоба гучуяьлла цу хенахь. Царна такфир еш уьш, Ӏели, тӀаккха МуӀавия, царна такфир еш, дукхах болу сахьабашна такфир еш, тӀаккха такфир йо цара ما ليس بمكفر, тӀаккха такфир еш доцуш долу хӀуманца царна такфир йо цара. То есть куфра доцуш долу хӀуманца такфир еш даккхий къинош бахьана долуш. Я и тоба гучуяьлла, эцна дуьххьара гучуяьлла йолу тоба и ю ислам динехь. Цул тӀаьхьа царна противовес муржииташ хьан гучубевлла, Цул тӀаьхьа гучубуьйлуш муӀтазилийча, жахмийча, муӀтазилийча, ашӀарийча, куллабийча бохуша дӀадахана и цул тӀаьхьа хӀора тоба-тобанашна, цу тобанашна юккъахьа, масалан, юха шайн кегий тобанаш йолуш, яккхий тобанаш ю, цу яккхий тобанашна юккъахь юха кегий тобанаш ю, хӀора а вовшах реза а боцуш. ХӀора а цара ахь схьалаьцча элчан суннатах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гена а болуш. Иштта тахана, субханаллах, инзаре дукха екъаелла тобанаш ю, хӀора а ша-ша нийсонан тӀехь ву бохуш, цхьаверг шайн хьекъалш хьалха даьхна лелаш бу, шайна хетарш хьалха даьхна лелаш бу, масалан, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг Аллахьан сифаташ, Аллахьан цӀераш юьйцучехьа, шайн хьекъалца догӀуш доцуш дерг, церан тишделла долу, церан Ӏовдал хьекъалца догӀуш доцуш дерг, цунна маьӀна галдоккхуш, цунна тахьриф еш. ТӀаккха цхьаберш тхуна элчано, Ӏалайхиссалам, Аллахь Дала бохуш дерг, цхьана Аллахьна Ӏибадат де, цуьнца накъост ма ве. ТӀаккха кешнашна Ӏибадат ма де, цу чу боьхкина волчу нахана Ӏибадат ма де, баьхча хьуна тӀе цӀераш кхуллуша, мелхо а нийса цунна бӀостанехьа дегалелош нах эцу Ӏибадатаре кхойкхуш лелаш берш бу. И ша долу хӀуманаш тахана инзаре дийца, масалан, хӀора тоба а схьалаьцчи, церан шайн хӀоран основаш йолуш, хӀора а шайн цхьа хьалха ваьлла, масалан, и тоба дӀайолош цхьа хьалха ваьлларг хуьлуша, тӀаккха ю и тобанаш. ТӀаккха вай далаза дийца хӀора тоба юьйцур ю вай тобанашна юккъахь, масалан, галлевлла тобанаш нахана йовзийтархьама. Иштта и тобанаш хилча тахана хӀун дан деза техьа, муха кӀелхьарвер ву техьа аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина-кх вайна. «وعظنا رسول الله موعظة بليغة», боху Ӏирбад бин Сарияс. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа кӀорге чулацаме хьехам бира тхойна. «وجلت منها القلوب», цу хьехамах тхан дегнаш кхера а луш, «وذرفت منها العيون», бӀаьргах хи а долуш. Цо гойту вайн сахьабаша, уьш чӀогӀа Делах кхоьруш нах хилла уьш, дегнаш чӀогӀа кӀеда долуш, бӀаьргах хи далар сиха долуш хилла уьш. Цундела Аллахьна дукха безна болу, Аллахь Дала цундела шен элчан гондахь хаьржина нах хилла уьш. صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم. فقال قائل, олучо элира: «يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا». ХӀай Делан элча, Ӏодика еш волчу стеган хьехам санна бу-кх хӀара, весет дехьа тхойна аьлла. قال, и хьехам, шортта хьехам бинчул тӀаьхьа юха элчано элира: «أوصيكم بتقوى الله», ас шуьга весет до-кх Аллахь кхерарца. «والسمع والطاعة», шу муьтӀахь хиларца, аша ладогӀарца, «وإن كان عبدا حبشيا», шуна тӀехӀоьттинарг а, тӀаккха Ӏаьржа лай валахь а, эфиопский лай валахь а. Вайна хаьа, халифа лай хӀуттуш вац. Ша халифа харжар, тӀаккха вилаятул ихтиярия ю, иза, масалан, Абу Бакр ма харжар, Ӏумар ма харжар, Ӏусман ма харжар, Ӏели ма харжар, нах вовшах кхеташ, шура еш харжар, къурайши тайпанах волуш волу. ХӀунда аьлча вали, халиф, то есть цунна условиеш ю, масалан, иза къурайши хилар, къурайши тайпанах и хилар. «الأئمة من قريش», элчано ма аллара, имамаш къурайшах бу аьлла. «لا يزال هذا الأمر في قريش ما بقي منهم اثنان». Къурайшан юкъахь хир ду хӀара болх, то есть и халиф хӀоттар, амир хӀоттар, «ما بقي منهم اثنان», царна юкъахь шиъ мел ву аьлла. ТӀаккха нагахь санна ихтияри нехан шайн цхьа харжам болуш хоржучу хенахь халифа, иза къурайши тайпанах волуш, тӀаккха хила везаш ву иза. Кхин а шен условиеш ю халифе хила езаш. И условиеш царна церах цхьаъ ю, масалан, иза и маьрша хилар, къурайши тайпанах хилар, хьекъал долуш хилар, сакхтах и цӀена хилар, масалан, бӀаьрзе волуш, кӀор волуш, иштта воцуш, иштта Ӏуьналла далур долуш волуш хилар. Иштта нагахь санна хоржучу хенахь, нехан шайн лаам царна ихтияри йолчу хенахь. Амма наггахь стаг, масалан, тӀамца, шаьлтанца толам боккхуш дӀахӀутту. ТӀаккха иштта нагахь санна тагӀаллуб цигахь ялахь, цо толам боккхуш, и тӀехӀоьттина, масалан, Ӏаьржа лай санна ван а веана, масалан, кхинаш вахьтахьа а беш, халиф хӀоьттий иза, масалан, цаьргара и пачхьалкх хьа а доккхуша, царна а муьтӀахь хила боху элчано, Ӏалайхиссалату. Иштта венехь. Цо гойтург хӀун ду вайна? Эцу имаман, халифан, АллахӀа шариӀатца хьукма а деш, бусулба а волуш волчу халифна, цунна муьтӀахь хиларца нехан барт хуьлу. Нехан дош, тӀаккха вовшахкхета цхьана хӀуманна тӀехь. Барт боьхна ца хуьлу. Цкъа а халиф ца хилча, бусулба нахана юккъахь. ТӀаккха бусулба нехан барт буху, хӀора шен-шен амир хуьлу, ХӀоранна а шена-шена хетарг леладо. Тахана хӀокху умматехь долуш долу хьал ду-кх и, масалан. Цхьанна а халифа ца веза, хӀоранна а шен-шен халифа веза, хӀоранна а шен-шениг чӀогӀа хета. Цхьа халифа хьа а хаьржина, бусулба нах цхьаьна барт хилла, АллахӀан дин тӀехь къахьоьгуш болчеран барт хилла, шариӀатца хьукам дан, шайна цхьа халифа хаьржина, хӀума хӀума ца лаьа нахана. Цундела декъаделла, дӀасакхиссина массочу агӀора ду тахана хьал. فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. Баккъалла а, шух ваьхначунна гур ма ду, сол тӀехь ваьхначунна шуна гур ма ду, дуккха а тайп-тайпана башхалла къийсамаш гур ма бу шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу хенахь хӀун дан, тахана вайна гуш бу-кх и вайн бӀаьргаш, эцу заман чохь дехаш ду-кх вай. ХӀун дан деза вай тахана тӀаккха? КӀелхьарваларан некъ хӀун бу тахана? فعليكم بسنتي. Шуна тӀехь ду-кх сан суннат леладар. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. ТӀаккха иштта халифаш нийсонан тӀехь хилла болу, нисбина болу АллахӀ Дала, церан суннат тӀехь шу дазар, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела. Тахана цара лелийнарг вай леладар. ХӀунда аьлча цара Элчан суннатан, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀостанехьа догӀуш дерг лелийна доцан дела. عضوا عليها بالنواجذ. Цергашца схьалацалаш и суннат. Кхетам кхелаш ю, цаьрца схьалацалаш. И бу-кх кӀелхьарваларан некъ. Тахана Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьадиллина ду вай. Цунах гӀийла хьадис дерг, сахьихь дерг, гӀийла далахь Ӏамал ян мегаш дерг, тӀаккха наха шайгара юкъадаьккхинарг, ша мел дерг, алхьамдулиллахӀ, тахана долуш ду вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар довза аьтто бу вайн, тӀаккха цо лелийнарг хаа аьтто бу вайн. Тахана, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг вай лело гӀертахьара, цо диннарг цунца кхачам а хуьлуш вай чекхдовла хьовсахьара, вай тахана Ӏибадатехь хир ма дара, Ӏуьйранна самадевлча буьйсанна вай дӀадийшшалц дона, вай дӀадуьйшучохь, вай хьалагӀоттучохь, вай хӀума юуча, вай дерриге Ӏибадат хир дара вайн дахар. Тахана, субхьаналлахӀ, цхьа а хӀуманаш юкъадетта дезар дацара вай, цхьа а бидӀаташ юкъадаха дезар дацара, вайгара хӀуманаш лело дезар дацара, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатца кхачам беш белахьара нах. Элчан суннатца тоам ца хилча стагана, я Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца девзича, ваха а ведий, керла хӀума юкъадоккху. Суннат дӀадер ма дац цигахь бидӀат юкъе долуш бан аьлла Ӏелимнаха. БидӀат юкъе дер ма дац суннат дӀадолуш бан аьлла. БидӀаташ долчу меттехь суннат дӀадаьлла хуьлу. Элчан суннат лелош волчу стаг эцу нахана юкъахь тамашийна хуьлу иза, цхьа кхечу дуьнен тӀера охьавоьссича санна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена динца виъначу хенахь, Къурайшана хеташ хилла-кх и тамашийна, хӀокхо хӀун леладо бохуш. Тхан дайша лелийна хӀума бан дац кхо дуьйцуш дерг. Тахана а, субхьаналлахӀ, цхьаболу нах, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ду, хӀара дац аьлча, иштта ма дац тхан варе дайша лелийнарг. Вайн варе дай, вайн варе, варе, варе дай. И ма дац дин. Дин Элчано денарг, АллахӀ Дала доссийнарг, Элчано хьаденарг. И ду дин. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, шен суннатан тӀехь даза. Иштта цу халифашин суннатан тӀехь даза. Цу кхетам кхелашца тасало, وإياكم ومحدثات الأمور, шу ларлойла керла юкъадаьккхина долу хӀуманашах. Керла юкъадаьккхина бохуш дерг хӀун ду? То есть динехь керла юкъадаьккхина долу хӀуманаш дарий уьш? Амма дуьненан хӀуманашкахь хуьлуш йолу прогресс, иза АллахӀ Дала вайна хьакхоьллина ду иза вайна, хьанал дина и хӀуманаш. ТӀаккха иза вайна магийна хӀуманаш ду, хан хене мел юьйр, зама дӀа мел йоьда, керла дуьненан хӀуманаш, средстваш тайп-тайпана хьан юкъе юьйр, хӀора замангахь а суннат тӀехь болу Ӏелим наха, иза цхьа порицать деш хилла хӀуманаш дац уьш. ХӀунда аьлча кхузахь лууш дерг динехь юкъадогӀуш долу хӀуманашах ларлолаш боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فإن كل محدثة بدعة. ХӀора юкъа мел даьккхина долу хӀума иза бидӀат ду шуна. Всё, билгалдаьккхинарг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀан, хӀара диканиг ду, хӀара леладе, хӀара вониг ду, бидӀа хьасана ду, саййиа бу. ХӀан, فإن كل محدثة بدعة. وكل بدعة ضلالة. ХӀора бидӀат тилар ду. Имам Малика ма-аллара: «وإن رآها الناس حسنة». нахана и дика хетахь, бидӀат ду иза. Тахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, схьакхачийна вайга дин. Кхачийна вай тоьшалла доккху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин вайга схьакхачийна хилар. Тахана вайна хӀо динах цхьа къайла хӀума дитиний цо хьа ца кхачош? Ца дитина, валлахӀи. Тахана вайна мел оьшуш долу хӀуманга Элчано тӀекхайкхиний вай? ТӀекхайкхина, валлахӀи. ТӀаккха Элчан суннатца, Ӏалайхиссалату вассалам, кхачам бан безаш буй бусулба стаг? Бу, валлахӀи. ТӀаккха хӀун ду вайна ца тоьаш дерг? Керла хӀуманаш тӀедетта деза вай, юкъадаха деза вай? Дера ца деза. Элчано лелийнарг хьа а лаьцна дӀалело деза. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها». Ша шу тӀаьхьа дитина шуна кӀайчун тӀехь. То есть кӀай некъа тӀехь аьлла а деана. Нийса кӀай долуш долу, нийса суннат тӀехь, тӀаьхьа дитина шу. Цунна буьйса а десна долуш. «لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك». Со дӀаваьллачул тӀаьхьа цунах дӀатевжар ма вац, хӀаллакьхилла стаг бен. «ومن يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا». Шух ваьхначул, шух вехар верг сол тӀаьхьа цунна гур ма ду, дуккха а разногласеш, дуккха а башхаллаш гур ма ю цунна аьлла. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Джабирс дийцинчу хьадисехь Элчано элира: «أما بعد», цул тӀаьхьа, «فإن خير الحديث كتاب الله», уггар дика дийцар, хаза дийцар, тоьлла дийцар, и АллахӀ жайна ду шуна. «وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم», уггар нийса хилла йолу нийсо иза Элчан нийсо ю шуна. Нийсонан тӀехь хилла а ю, Элчан суннат ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ю-кх нийсо. Цул нийса некъ шена хета, кхин некъ цул нийса бу бохуш верг, иза динах араваьлла ву. Элчан нийсвалла, цунна хӀадиял нийса хӀади ю бохуш волу стаг, цунна некъал нийса некъ бу бохуш волу стаг, иза динах араволуш ву. Цунна некъаца а доцуш, кхин некъаш хаьржина волу стаг, иза АллахӀна гена валарехь сов волуш ву, иза АллахӀна герга воьдуш вац иза. Цунна некъа тӀе ваьлла волу стаг АллахӀна герга воьдуш ву иза. АллахӀна дукха везачарах хуьлуш ву иза. «وشر الأمور محدثاتها». Уггар вон белхаш уьш керла юкъадаьккхина долу хӀуманаш ду шуна. И керла бидӀаташ юкъе мел догӀу. Бусулбане цӀийш Ӏенаш, бусулбанах байа а бойуш, жахмиташ, масалан, хаварижаш, керла бидӀаташ юкъадаьхна цара шайгара, керстанал доцуш долу хӀума керстанал ду а бохуш. Цул тӀаьхьа бусулбане цӀийш Ӏенийна цара. ГӀолехь болу уггар АллахӀа тоьлла болу лайнаш, сахьабаш, церан цӀийш Ӏенийна цара. Цул тӀаьхьа, масалан, жахмиташ, АллахӀан цӀераш, АллахӀан сифаташ, уьш АллахӀа элчано ма-дийццара, и къобалдина схьа ца оьцуш, греческий философи, церан и жайнеш перевод еш на арабском, цул тӀаьхьа и доьхна, и талав, и дона, и ун шайна схьа а эцна, цунах Ӏакъидат йина, цу философих шайна Ӏакъидат йина. ХӀан-хӀа, цунах иштта кхета веза, хӀокхунах иштта кхета веза боху Жахм бин Сафван дӀаволавелла, цул тӀаьхьа хан-зама мел йолу цхьаболу халифашка дехьа яьлла и Ӏакъидат. Стаг паччахь волуш, цуьнга Ӏакъидат, телхина йолу Ӏакъидат дехьа яьлчи, цо цхьа телхина йолу Ӏакъидат схьаэцчи, иза умматан бала бу иза. ХӀунда аьлча цо шаьлтанца, таррашца, нах байарца, чубохкарца, Ӏазап дарца и Ӏакъидат нахана навязывать де дӀаволало иза. Иштта, масалан, МуӀтасим, Васикъ, тӀаккха Маъмун, уьш хилла и халифаш, эцу жахмитийн Ӏакъидатехь. Къуръан кхоьллина ду бохуш. Тахана цхьаболу, масалан, галело тобанаш ма-дийццара, АллахӀан сифаташ, АллахӀ Ӏарш тӀехь ваьлча, и боху маьӀна дац, овладел боху маьӀна ду Ӏарш тӀехь, истава боху маьӀна дац. Ӏелим нах, масалан, сахьабаш, тӀаккха табиӀинаш тафсир дечу, истакъарра. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, масалан, Ӏарш тӀехь ву аьлча, то есть Ӏарш тӀехь ву боху ду, цо Ӏарш тӀехь лакхаваьлла боху маьӀна ду. Утвердился над троном боху маьӀна ду, боху ша тафсирашка хьадогӀуш ду. Хьа а ваьхкина хӀара умникаш, масалан, хьекъалца догӀуш дац, иза кхеран хьекъалца догӀуш дац. Цунна маьӀна кхиниг ду, иштта кхета ца веза, хӀара маьӀна ду цигахь бохуш дӀабоьллу. Истава боху, иставла боху ду. Иштта, масалан, цу заманахь хилла Къуръан кхоьллина ду бохуш болу нах. Тахана а бу уьш. Къуръан вай доьшуш долу Ӏарбой Къуръан, масалан, Ӏарбой маттахь долу. Я АллахӀа къамел дина аьлча, хӀан, ца дина боху цара. АллахӀа къамел деш вац боху цара. Тахана а бу. Цу хенахь хилла, масалан, имам Ахьмад волу заманахь, рахьимахуллахӀ. Цу заманахь мел Ӏелим нах байина цара. И Ӏакъидат къобал ца йина болу нах, Къуръан кхоьллина ду ца аьлла болу нах. Имам Ахьмад олуш хилла, Къуръан АллахӀан къамел ду, кхоьллина дац иза. АллахӀа дина къамел ду иза. И бахьана долуш, и шайн харц дона Ӏакъидат Къуръана, сунната дӀа а хьаьвзина, дона шайн философи хьа а эцна, цунна тӀехь шайн тӀейогӀна йолу Ӏакъидатца нах байъуш дӀабуьйлабелла уьш. Иштта Ибн Тумарт АшӀари хилла волуш волу. Давлатул Мурабита бохуш йолу. Давлатул Мурабитин, суннатехь йолуш, бусулба нахана Андалусехь гӀо а дина, инзаре Африкехь дин даржийна болу нах, царна дуьхьал тӀом беш, цигахь цӀиш Ӏенош нах байина цо, шениг Давлатул Муваххьидин бохуш. Цундела и уггар вон белхаш, уьш керла юкъа даьхна долу хӀуманаш ду шуна боху. وكل بدعة ضلالة. ХӀора бидӀат иза тилар ду шуна боху. ХӀора бидӀат иза тилар ду шуна. Тахана хьалаьцча, масалан, цхьаболу нах ахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-баххара сифаташ ахь къобалдича, АллахӀан цӀераш, элчано, Ӏалайхиссалату, сахьабаша ма-кхеттара хьо кхета а кхеташ, ахь тӀеэцча, ашӀарийшна юкъахь, масалан, царна юкъахь ихтилаф ю, такфир йо царна я ца йо аьлла. Тахана, субхьаналлахӀ, вайна бусулба нахана, ахьлу сунна вал джамаӀа, АллахӀа боху, элчано боху, вай ма хьаэца аьлла, ма-дарра, цунах сахьабаша ма-кхеттара, цул тӀаьхьа баьхкина болу Ӏелам нах ма-кхеттара, церан кхетамца вай схьаэцча, вайна такфир ярехь ихтилаф ю церан. Цхьаболчара довод донести еза боху цара. Вукхара, хӀан-хӀа, уьш шайн куфран чу боьржина боху. Дона, бидӀат юкъе доккху, цу бидӀатан тӀехь последствеш муха хуьлу? Цул тӀаьхьа цӀий Ӏенор муха хуьлу бусулба нехан? Иштта элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Сан доллу уммат ялсамане чу гӀур ма ду юхакхетта воцург аьлла. Цуьнга элира: «ХӀай Делан элча, мила ву юхакхеттарг?» аьлла. Цо элира: «من أطاعني دخل الجنة», суна муьтӀахь хилларг ялсамане гӀур ву, «ومن عصاني فقد أبى». Суна Ӏеса хилларг иза юхакхеттачарах ву-кх аьлла. Иштта Анаса боху: «جاء ثلاثة رهط إلى أزواج النبي صلى الله عليه وسلم». Цхьа кхо тоба еара элчан хӀусамнаной болчу, «يسألون», цаьрга хоьттуш, «عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم», элчано Ӏибадат, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Ӏибадат муха дора аьлла. «فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها». Цаьрга дийцинчу хенахь элчано иштта, иштта Ӏибадат дора-кх аьлча, кӀезиг хийтира царна иза. Цара элира: «وأين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟» Вай мича кхочур дара элчанга? «وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر». Цунна АллахӀ Дала геч ма дина дӀадаханарг а, тӀедогӀун дерг а. Вай оццул цунна ма АллахӀа гечдина, вай цунна дарже кхочур ма дац. Оццул Ӏибадат дина, Ӏан йиш яц вай, вай кхин а сов Ӏибадат дан деза аьлла ойла хилла церан. ХӀунда аьлча йоле сатуьйсуш бу сахьабаш. Ял хиларе сатуьйсуш бу уьш. Ӏибадат дар дезаш бу уьш. فقال أحدهم, цхьамма элира: «أما أنا فأصلي الليل أبدا». Цхьамма элира: «Ас йолчу буьйсанна даима ламаз дийр ду ас», аьлла. وقال الآخر, кхечо элира: «وإني أصوم الدهر فلا أفطر». Ас даима марха кхобур ду, даста ца дош. وقال الآخر, кхечо элира: «أنا أعتزل النساء ولا أتزوج أبدا». ТӀаккха ас даима марха кхобур ду, даста ца дош, я ас даима марха кхобур ду, де юккъера ца долийча, аьлла. Иштта маьӀна ду. Вукхо элира: «أنا أعتزل النساء ولا أتزوج أبدا». Ас со зударех дӀакъаьстар ву, цкъа а зуда ялор яц ас, аьлла. ДӀахьовсуш ву-кх цхьа, хӀара буьйсанна даим Ӏибадат еш ву, важа даим марханаш кхобуш ву, хӀара зударех гена волуш ву, ял, оццул ял хиларе сатуьйсуш, оццул хала йолу Ӏамалш хаьржина-кх цара. فجاء النبي إليهم صلى الله عليه وسلم فقال. Элча схьа а веана, цунна хабар схьакхаьччул тӀаьхьа, элча вахара уьш волчу, цо элира: «أنتم الذين قلتم كذا وكذا؟» Шу дарий иштта, иштта и дешнаш аьлларш, цара аьлларг хьа а дагардина. «أما إني لأخشاكم لله عز وجل وأتقاكم له». Элчано элира: «Со шух уггар чӀогӀа АллахӀах кхоьруш верг ву шуна. لكني أصوم وأفطر». Делахь а, Кхойман Аллах, шу массарел чӀогӀа Аллах кхоьруш верг ву со. Элчано дерг ду кхузахь дуьйцуш. Ша-ша хьестош кураллаш ца бах. Ма-дарра дерг ду-кх иза. Аллах тӀех чӀогӀа мел вевза а, Аллах кхоьруш хуьлу. Элчанна Аллах Ӏазза ва Джалла вевза массарел а чӀогӀа. Цундела Аллах кхерар цунна чӀогӀа ду. Делахь со бах, ас марха а кхобу шуна, оццул Аллах кхоьруш волуш а, элчано царна дӀагойтуш ду-кх иза. Марха даста а доцу шуна. Ва усалли, ламаз а до шуна, ва аркъуду, дӀа а тевжа шуна. Ва атазавваджу нниса, зударий а бахка бо шуна. Фаман рагӀиба Ӏан суннати, фалайса минни. Сан суннатах дӀахьаьвзнарг иза соьх вац шуна. Аллаху акбар. Иза сахьабашка бохуш хилча, тахана вай хьал муха хир ду? Сахьабашка боху, сан суннатах дӀахьаьвзнарг соьх вац шуна. Иза олучо ала там ма бу тахана, дуьйцу, хӀун ду тӀаккха, вон ду иза Ӏибадат, Дела хьахор ду-кх иза олий. Хьахве Дела, хьайна ма луъу хьехаве Дела. Аллах ийман, тавфикъ лойла хьехарна тӀехь. Дала хьахве хьайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма хьахвар, сахьабаш ма хьахвар. Сан суннатах дӀахьаьвзнарг иза соьх вац шуна. Тахана элчан суннатах дӀахьовзар ду-кх, цуьнан, цо вайна схьакховдийна, схьадеана долу дин тӀе ца эцар. Цуьнан Ӏакъидат тӀехь вай чекх ца довлар, Ӏакъида ахьлу сунна вал джамаӀа. Цунах ду-кх, масалан, цо еш йолу Ӏамалш, цунах тоам ца беш, вайгара вай Ӏамалш юкъадахар, юкъаяха буьйлабалар, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах дӀахьовзар ду-кх иза. Цуьнан суннатах дӀахьовзар ду-кх, тахана зама, вай зама кхиниг ю, цуьнан зама хьалха хилларг яц, тахана вай заманахь элчан суннат иштта подходить деш дац иза. Тахана соответствовать деш дац, зама кхиниг ю бохуш. ХӀара дин ма Аллах Дала цхьа заман хан тоьхна доссийна ма дац, тахана леладе, кхана Ӏаддита аьлла. ХӀара къематде даллалц Аллах Дала доссийна ма дора. Муьлха зама хилчи, муьлха хӀума хилчи, массочу хенан мегаш долуша, массочу хенан соответствовать деш долуш. Делахь нехан дегӀан безамаш бу-кх цу суннатца ца богӀуш берг. ХӀара дин массо а ханна, массо а заманна, массо а нахана мегаш ду. Делахь нехан дегӀан безамаш бу-кх цу суннатца ца богӀуш берг. Цундела дуьйцу и къамел. Уьш а элчан суннатах дӀахьаьвзнарш бу-кх. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу Аллах Дала цу элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат тӀаьхьа а долуш, и элчан суннат дендеш, тӀаккха эцу суннат тӀехь долуш кхалхар лойла вайна. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.